Jadi 26 Asrambari constituency di Pramot Nengai sini habu bagara asai masal tabuk sini ketang tunai sini bu bagara kodur kicu manikko bini asai masal rogo jeng kaisa suba su klaika o thai ngekai pochin tok saya aba west tok saya bisini ayo kelayu north jamtila senior basic school o school ni rung sungar no jeng kicha sini bu bagara asai masal rogo jeng kata kolom rok teh bisudo jeng kicha suba su klaika tang himale sunu ko sung kek roralia tang himale sini bu bagara sai tong jotrono je bin bu kek rok ba tala nilai khama halai kaisa suba su sini kiri rono ba je rung sungar rono kono je kono borro kono a kek ni poriborte kaisa suba su theke baba ki tong roja wohnei khama bagino sung tini suba su roklai tongo tai sung tini oro phaimanjo phikya sini koi political district ni president sini borong rang Cinta Rajesh tai phaimanjo phikya sini 26 Asrambari block committee ni president sini borong rang Omid tai vice president sini borong rang Subal Singh tai committee member Monranjan Son tongo tai tongo YTF ni 26 Asrambari ni president sini borong rang Sabir tai tongo sini YTF ni kubang ono sini tamnai Kisan Chong tai pochin tok saya bisini monitoring chairman sini borong rang Tapos tai sini purbo tok saya nego tongo sini YTF ni member ko mono joton bumang sakla joton hambai sung abono sini naharmung sung sini bumagara ni bisin tino sung tausudara sung subai tongo tai busang dino sung subai tonai je katang tongsak abono sini naharmung tongai sini thansari marino sung naharino sung tausudara samung tangi tongo hambai